Эһиги саас биэриини кытаат. Сунтаар, Аах, анаар, сайын! Көмүс күһүн тиийэн кэллэ. Үөрэх үлэ саҕаланна. Барыгытыгар ситиһиилэри! Балаҕан айан сирбэ биир күнэ. Сунтаар улууһун күнэ. Сунтаар, Сунтаарбын олус күүскэ таптыыбын. Сунтаарбынан киэн туттабын. Сунтаар туһунан дойдубут дьоно тугу кэпсииллэр? Сунтаар туһунан тоҕо диэххитин сөпкүт? Ото бу балаҕан ыйын биир күнүгэр Сунтаарбыт күнэ буолаары турар. Оннотон нэһилиэктэр бары киирэн күргүөмнээхтик бары биир хомоҕо курдук бэлиэтиэхтээхпит. Хунтаар, Хунтаар күнүнэн Хунтаар нэһилиэгин оройуонун улууһун олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Үтүө дойду буоллаа дии Хунтаарбыт бат да. Уонна Хунтаар күнүнэн эҕэрдэҕит. Ээ, эҕэрдэ да. Бу улууһум олохтоохторугар барыларыгар эҕэрдэ улахан. Үтүө үчүгэй күҥҥэ бары этэҥҥэ эрэ буолуҥ, барыта табылыннын, ситиһии еттистин, ити курдук. Үчүгэйдэр дуо? Уонна улуус күнүнэн эҕэрдэ. Үчүгэй Бэҕэ Сунтааргыт. Сунтааргын. Уонна улуус күнүнэн эҕэрдэ. Сунтаар Сунтаар олохтоохторун улуус күнүнэн барыларын эҕэрдэлиибин. Үлэҕитигэр ситиһии, доруобуйа, бары үчүгэй. Бары Сунтаар олохтоохторун улуус күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна туох баар үчүгэйи баҕарабын. Улууспут сайда турдун уонна маннык барыта үчүгэй буоллун диэммит. Сунтаар лучше всех. Да? Аха, уонна улуус күнүнэн эҕэрдэҕит? Улуус күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи баҕарабыт. Сунтаар Үчүгэй дьикти буоллаа дии. Сунтаар улууһун күнүнэн эҕэрдэ. Сунтаар улууһун күнүнэн эҕэрдэлиибин. Дойдума. Уонна эҕэрдэ Сунтаар улууһун күнүнэн. Сунтаар күнүнэр буолар туранан барыгытыгар эҕэрдэ. Үтүө күнүнэн мин аатым Тарасов Ярослав Артемович. Полиция диэн олус устук, ыарахан эппиэтинэстээх үлэ. Бастакыннан көмөҕө полиция үлэһитэ кэлэр. Онон биһиги махталбыт улахан. Сунтаар сэлиэнньэтин Албан аат болуоссатыгар Ис дьыала отдела общественнай сүбэтин кытта «Ориентир 2024» диэн полиция үлэтин билиһиннэри тэрээһини ыытта. Оҕолор ыччат полиция үлэтин билсээри Албан аат болуоссатыгар түмүстүлэр. Полиция туттар тэриллэрин кытта тимир көлө арааһа кэккэлэһэ тураннар бэйэтэ улахан быыстапка буолла. Үтүө күнүнэн, эһэ ким буолаҕытый, тугу үлэлиигитий? Атым Егор Владимирович Александровичтан Мутардааҕы отдел отделын министерствотыгар старший участковыйынан үлэлиибин. Бу тэрээһин тугунан туһунан тэпкисээн эрэ? Тэрээһин ориентирден үлэ. Биһи үлэбит хайдах үлэлиирбитин, туох баалларын, вакансиялар ырдатар, оны биссиэннэр үлэ усай. Повторяю, тохтоо. Ага. О, тохтоо да? Вы нарушаете. Массыынаҕа, Ладаҕа наһаа үчүгэй уонна манан хаҥырыах қойбун. Билбэтим. Хунтаар улууһун олохтоохторо дири. Хунтаар улууһун олохтоохторо. Хунтаар улууһун олохтоохторо. Истиҥ эҕэрдэ диэ. Истиҥ эҕэрдэ! Оо, били туох гаилар күннэрэ курдук били туох МВД били Үлэтин билистигиттэн? а Үлэтин билистигиттэн? Аха. Мин буоллаҕына ити уу гынары көрдүм, өссө буоллаҕына кэннигэр иин олорон көрдүм уонна буоллаҕына ити автом дьиннээх автомат тыытан иин көрдүм, наручниктары тыытан көрдүм, только кэтэрдиллэбэт куһаан эрэ дьоннор кэтэрдэллэр уонна буола өссө туохтаатым массыына олордум кэннигэр, өссө иннигэр уонна ата эдьиийим олорбута. Үчүгэй. Баһааран биэдилэр манна. Это туохтарын тыаһатар смеякаларын. Хаҥаны көрдүбүт, мы увидели инструменты, которыми пользуются полицейские, оружие, кнопки в машине полицейского, чем пользуются, набор следопыта, отпечатки пальца. Ону полицейскийдер тутталларын үлэтигэр көрбүппүт. Полицейскайдар хааларын көрдүбүт, туохтарын, хайдах туох, хайдах дьалларын массыына иһин таһаттан Ынырык интэриэһинэй буолла. Чэ, барта эттилэр буолах. Ото аха эпиттерин курдук арааһа көрдүбүт. А так мин билээбитим диэн ити массыына туга рацията уонна сиреналар эҥин на самом деле көтөрөлөрө полезный арай ким эбит кырдьык бу сандал например буолуон баҕарыаҕа Бүгүн бу тэрээһиҥҥэ Полиция үлэтин кытта билистим. Кинилэргэ өссө төгүл улахан махтал. Нам улууһун библиотекаларын ситимин ыҥырыыларын өйөөн, бу балаҕан ыйын биэс күнүгэр үтүө санаа күнүн чэрчитинэн кинигэтэ бэлэхтэ диэн акцияны тэрийдибит. Бу кинигэлэр Донецкай Народнай Республикаҕа Докучаевск куоракка оҕо библиотекатыгар барыаҕа. Бу кинигэлэр балаҕан ыйын хүрбэһүс күнүгэр диэри хомуйабыт уонна Дьокуускай куоракка волонтерскай кииҥҥэ бараллар. Ыытабыт онтон бу Хунтаарым дьонун сэргэтин бу акциябытыгар көхтөөх кыттыыны ылыахтара диэн эрэнэбин. Үтүө күнүнэн мин Эвелинабын. Үтүө күнүнэн мин Амелиябын. Саама күүтүүлээх дьыл кэмэ ханныгый? Мин санаабар сайын. Тоҕо диэтэххэ, Каникул саҕаланар, сөтүөлүөххэ, хойукка диэри оонньуохха сөп. Мин эмиэ сайыны ордоробун, сибэккини харыйарбын уонна айылҕаҕа сылдьарбын сөбүлүүбүн. Мин Санитабын, деревня дьылытым, оонньообутум, бассейнаабытым. Дьоҥҥор көмөлөстүөҥ? Аха. Рома. Онньоотум. Футбол. Деревня арыттым, үлэлээтим. Үчүгэй хайын буолла да? Чоккай. Слава онно мин сайыны тойдаахха хайаабыт. Ох, онньуурпутум. Табаарыстарбын кытта онньуурпутум. Как ты провел лето? Хорошо, я там Наташа пошел бабушке, и я хорошо провел, и я вернулся коротко, потом я вернулся с Унтанга. Буһайын тугу гынныгыт? Мин хайыҥҥы дьиэбин үлэбин гынар этим уонна таһырдьа оонньоон тахсар этим. Билигин мин үөрэнэр, үөрэнэбин уонна каникулларга математикаҕа дьарыктанар этим. Математика мөлтөх буолан, уонна бу оскуолаҕа кэлэн мин математикаҕа эбиллибиппин. Мин аатым Арсен. Хайын Куоракка сырыппытым, бырааттарбын көрбүтүм, эбээҕэ көмөлөспүтүм. Чэ, биһиги эбиэттии бардыбыт. Көрсүөххэ диэри! Опа, опа, опа. Үтүө күнүнэн мин аатым Алина Гурьева. Буһайын биһиги тугу көрдөрүөхпүтүй? Билигин мин көрдөрүөм барытын сөп оҕолор. Биһиги сайын Сеяҕа барбытым. Онно манна эбээлээхпэр барбытым. Кроликтары бытым, аһатаабыппыт, ачаалаппытым. Онно милайдык бараллар этэ. Куоракка барбытым. Уонна дьиэҕэр сылдьан, онтон ханна барбытым куоракка уонна десакар, уонна ханнара сылдьыбытым, куоракка сылдьан баран, куоракка өр баайы барбытым, зеленый домикка сылдьыбытым. Мин аатым Максим Егоров. Мин сайын үс куораттарга сылдьыбытым: Москва, Агаатуур, Чехово, Сибирь, Кига. Ону туу көрдүк? Сөмөлүөтүн көтөн былыттары көрбүтүм уонна Турцияҕа сылдьан. Харбыырга үөрэммитим. Мин аатым Олеся. Хайда хайын ааста? Тугунны хайын? Мин хайын элбэхтик хачиэлээбитим. Элбэхтик мороженое сиэбит. Меня зовут Мирьям. Я все лето провела на площадке, ездила в ездила в Вилюйск к бабушке и дедушке. Там Спиридон еще уже поступил в детсад. Мин аатым Арина, мин сайын эбээбэр дьиэни халбаабытым, муостан уһуйбутум. Уонна Алена Николаевнаҕа бара сырыппытым. Туллукчаан оҕо сайдар киинин кырачааннара бэйэлэрэ олордубут моркуоптарын уонна сүбүөкүлэлэрин бу күһүн хостоон үөрдүлэр. Моркуоппутун сиэтэхпитигэр биһиги үчүгэй буолабыт, харахпытыгар эмтиир, тииспитигэр эмтиир, түспэтин диэн курдук эрээри түһүөн сөп. Сылайы Марко бу хостоон киирэн барааччыбыт. Дору быйыха битэмииннээх. Сунтаар киин уулуссатыгар оҕолор болҕойуҥ диэн акция тэриллэр. Акцияны ГАИ үлэһиттэрэ ыыталлар. Манна оскуола автобустара сүүрэллэр. Оскуола оҕолоругар номнуо саҥа үөрэх дьыла саҕаланна, онон суолга-иискэ сэрэхтээх буоларга болҕомтону ууруу күүһүрдэ. Сунтаарга ГАИ көҕүлээһининэн оҕолору олордон автобустарга сэрэхтээх буоларга ыҥыран автопробег тэрилиннэ. Бу акция туһунан кэпсээн. Бу болҕойуҥ оҕолор диэн акция чэрчитинэн биһиги Сунтаардааҕы ГАИ отделениета оскуола хоппардарын кытта көрсөммүт, кинилэр бу массыыналарын техническэй состояниеларын көрөбүт, массыына туругун көрөбүт уонна суоппардары кытары кэпсэтэммит бу кыһыҥҥы бириэмэҕэ саҥа үөрэх сылыгар суоппардар хайдах массыына ыытыахтаахтарын, оҕолору хайдах массыынаҕа олордуохтаахтарын санатан биэрэбит. Уоннаттан бу суоппардар бу оскуола массыыналара биһиги ГАИ сотрудниктарын кытары тэҥҥэ үлэлэһэннэр оҕолор этэҥҥэ суолга куттала суохтук айанылларын ситиһиэхтээхпит. Үтүө күнүнэн! Сунтаат күнэ чугаһаата. Онуоха кинигэ таҕыста. Хэттэ кинигэттэн турар. Көмүс серия. Культурное наследие народная певца Крылова. Сындыыс сулустуу күлүм гынан ааспыта. Эйиэхэ аныыбын кэс тылбын. Умсулҕаннах тойуксута. Маппый Дьөгүөрэп. Бүгүҥҥү күҥҥэ диэри барыбыт сүрэҕин долгутар Украинаҕа буола турар сэрии. Бу сэриигэ элбэх буойун баран Ийэ дойдубутун көмүскүү сылдьаллар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт, киэҥ туттар уолаттарбыт Филипп Евсеев Запорожскай уобаласка аатырбыт Алешан танканнан хорсун быһыыларын, маны сэргэ Дмитрий Егоров баһыйар ахсааннаах утарылаһааччыны төттөөрү чугуппут олоҕун толук ууран туран хорсун быһыытын иһин герой үрдүк аатын иҥэрбиттэрэ. Хорсун уолаттарбыт тустарынан бу кинигэҕэ ааҕаарын. Сунтаар улууһун баянистата бу кинигэҕэ 1909 сыллаахха саха талааннаах 34 ыччатын кытта Ленинградка театр институтугар үөрэнэ сылдьыбыт. Хотугу муоратааҕы Балтийскай флокка сулууспалаабыт Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, бойобуой үтүөлэрин иһин Германияны кыайыы иһин Ленинграды көмүскээһин иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыт Авелов Михаил Николаевич киирбит. Манна кини 1958 сыллаахха сотоммут дневнигиттэн быһа тардыы киирбитэ киһи болҕомтотун тарда. Сунтаар олоҥхо дойдута. Көмүс серияны ааҕын! Үтүө күнүн, мин аатым Ойууран Поротов. Билигин тааҥканы оҥорон көрдөрүөм. Биһиэхэ наада пластилин. Элбэх соҕус пластилин наада. Тааҥкалар барытынан тураллар. Тарбахтарым хайдаллар. Уонна үчүгэйдик уруһуйдуубун. Уонна фортепианобын үчүгэйдик оонньуурга көмөлөһөр. Тааҥкабын оҥорон бүттүм. Онно манна көрүөххүтүн элбэх пластилинын оҥорорбун. Бу мультик киэннэрэ Тааҥкалар тустарынан бу саамай күүстээхтэрэ. Конкурска оҥорор манныктар оҥорбутум. Оҕолор, арааһынан дьарыктаныҥ, сайдыылаах буолуҥ. Үтүө күнүнэн мин аатым Андреева Диана. Мин билигин воднай мозаиканнан бубанчигы оҥором. Онно биһиэхэ наада специальный ууга сыстар хоруоҥка, уулаах спрей уонна баһарлоска уонна иһит. Аны бу банчикпыт икки чааһынан бэлэм буолуо. Бу маннык мозаиканнан арааһы оҥоруохха сөп, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн! Мин аатым Марианна. Мин аатым Сардаана. Биһи билигин күһүн туһунан хоһоон бэлэхтиэхпит. Хаһан ардах аргыстаан халыҥ көмнөх үллүктэнэн күлүмнээтэ кэрэ күһүн оскуолаҕа биһи үөрэ-көтө кэллибит, оҕолордуун көрсөммүт оонньоон өрө көттүбүт. Көмүс дуойу бүрүнэн сибирдэхтии тэлээр тиийэн кэллэ биһиэхэ көмүс күһүн барахсан хаһын түһэн сарсыарда хатыҥ чараҥ кырыарда сибирдэхтии турууттан сиргэ дайан түстүлэр. Көмүс күһүнэн эҕэрдэлиибит! Эх, әлгәгә хыннянар хир бар буолла. Подкова на счастье. Манна оскуола барытынан уолаттар военный подготовка ыдьабыт. Хайда хери? Үчүгэй. Былаан быһыытынан бу бастакы этап дьиэлэри киллэрдибит. Онно то халгы агротуризм проегынан манна ылгыларбытыгар күрүө хаһаа тутаммыт ылгыларбытын аҕалыахтаахпыт уонна то дьоҥҥо бу хаха ылгыта хайдаҕый, киниттэн туох продукция тахсарый диэн көрдөрүөхтээхпит. Уонна арас активностар былаанналлар ол курдук лодочная станция буоллун, экотропалар буоллун, уонна оҕолорго манна ханньанар сирдэри оҥоруохпут. Уонна то ити былаан ити курдук. Биһиги Элгээйиттэн чугас баарбыт. Онно буллаҕына тоҕо подкова счастье диэн ааттааҕый диэн вопрос үөскүүр буллаҕына Google картаҕа киирэн көрүөххүтүн сөп, Яндекс картаҕа Элгээйи чугастыы маннык ыс букваҕа майгынныыр күөл баар сөп. Онно ол күөлбүт биһиэнэ подковаҕа майгынныыр. Онно өссө үчүгэйдик өйдөөн көрдөххө, ол подковабыт биһиэнэ чөп наһаа үчүгэй үрэх иһигэр баар. Ол иһин биһиги подкова на счастье диэн аат ылынныбыт. Это минус, это минус, когда Ол үчүгэй. Маннык элгэй нэһилиэгэ маннык оҥорбуттаранар үчүгэй. Барыта бу дьиэлэр оҥорбуттара иннэр ыгастык. Манна дьон туох оҕолорун кытары хынньана кэлэригэринин ырга олус үчүгэй. Богуспорнай зимой кэлиэххэ тоҕо диэн уутай үлэлиир холодильник баар, микроволновка баар, двух двух ага и двухспальный двухспальный кровать баар. Ага. Бу хынньанар хир аһаллыбытыттан мин аһара үөрдүм. Хынньанар хир аһаллыбытыттан уонна бу буллаҕына военный полевой сборду хыччабытыммыт оҕолор иин буоланнар мин буоллаҕына бэйэм оҕолор барым барым ыарыйдым уонна дьэрби ыарыйдым да бэйэм кылаасым оҕолоругар уонна сборга сылдьарбын уонна аһара сөбүлүүбүн. Үчүгэйдик үөрэнин, түөтү биэһи ылын, доруобай буолун, дьоллоох буолун, күннээх буолун. Барда сатаннын, табылыннын. Саас, Сунтаар, аар, анаар, сайын! Хонтаас дьоно, өйдүбүт дьоно, эт! Балаҕан ыйын сирбэйбиир күнэ. Тар Үс күһүн тиийэн кэллэ. Үөрэх үлэ саҕаланна. Сунтаар улууһун баянистара бу кинигэҕэ тыһыынча 904 сыллаахха саха Бу билигин ойдох сити. А, вот, Амида, эркичи. Дьэрэ көрөөччүлэр, бу сайын оҕолор тугулмуттарын билигин билсиэхпит. А? Үтүө күннэн. Мен бала. Мен да уу-уу гынары уу-уу гынары көрбүтүм. Уонна бала массыына олорон көрбүтүм. Уонна онно автоматтарын көрдүм, наручниктары тыытан көрдүм. Уонна